Konsensu bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál ba komisáriu foun KAK ne'e depende ba lista kandidatu ne'ebé governu aprezenta. Kinta-feira ne'e, deputadu bankada Fretilin, Joaquim dos Santos Boroluli dehan, atu hetan konsensu husi bankada opozisaun ne'e depende ba kandidatura ne'ebé governu submete ho lista úniku ba Parlamentu Nasionál. Tanba tuir Joaquim, figura ne'ebé atu sai komisáriu ba Komisaun Antikorrupsaun tenke ema ne'ebé independente, ema ne'ebé bele garante servisu ezersísiu polítiku governante nian, bele hala'o knaar ho onestu, no la komete kazu ruma iha tribunál. Mai ne'e, se kandidatu mai kona ita-nia laran, ita dukung. Se la kona ita-nia laran, kan maioria dukung, dukung. Ne'e pozisaun polítika. KAK ne'e ema ne'ebé atu garante ezersísiu polítiku governante sira-nian, oposisaun polítika, para hala'o sira-nia knaar, labele fó prejuízu ba ema seluk nia direitu. Funsionáriu servisu manán nia osan de'it, labele halo knaar sira. Ministru sira mós hanesan ne'e, manán sira-nia laran de'it. Deputadu sira mós manán sira-nia laran de'it. Labele tan liman kadiuk tun, kadiuk sa'e ne'e. Ne'e mak KAK moris ne'e. Depois mak lei fó tan kompeténsia ida para halo investigasaun kriminál, kuandu hetan delegasaun husi Ministériu Públiku. Nune'e nia dehan, karik governu iha ona kandidatura ne'ebé atu aprezenta ba Parlamentu Nasionál atu hetan apresiasaun no aprova, ne'e di'ak liután, maibé karik la aprezenta, maka knaar ida atu investiga krime korrupsaun ne'e sei fila fali ba Ministériu Públiku. Tanba tuir lei kandidatura ba komisáriu foun ba KAK ne'e kompeténsia governu nian atu aprezenta lista naran ida ka rua, no Parlamentu Nasionál deside de'it a favór ho kontra liuhusi votus. Antes ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Aderito Hugo, afirma ona katak, iha tempu badak, governu sei halo submisaun foun kona-ba kandidatu komisáriu foun KAK nian, tuir preferénsia bankada boot rua, Fretilin ho CNRT, iha Parlamentu Nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.